Nduka, Nduka. Mote, why you dey loot the money wey I keep here like thief? I no understand. You come my area, come begin dey ask whether I don dey thief. You get mind o. Me wey dey go buy something wey lost my 1,000. Wey make me dey waka up and down dey find am, now dey look am with passion. You lost your 1,000 where? Mote, when you begin make 1,000 for your life? Na my 1,000. Person wey dey survive under the grace of God, when you begin see your own personal money? You no understand, na Philip na send me this my 1,000 naira. Philip send you 1,000 naira cash. Philip wey don go Philippines. He send dispatch rider come give. Wetin dey worry you? Mote, na now I know say you be thief. Dem tell me but I no gree. You be thief. I no understand. Mote, no near this money o. Jesus! Jesus! Hey! Who lick my ear? Now my ear don dey pain me. Hey! Who bite my knee? Oh, who bite my knee? Leave my armpit. Omo, thank God say people chop o. I for don craze. My God.